Watatarang odai 26, pod 12-oni 20-ona. Sastrorang donga ong·ode, badale nirikpabo. Watatarang odai 26, pod 12-oni 20-ona. Anga A·chikkuchi poraichenggen, uni ja·mano anga English-chiba poraianggen. Ian Isolni katta. Uani gimin anga kamal dal·giparangni bil aro ge·etaniko man·e Damaskusona re·angmitingo, O raja, anga saljatchio ramao salni teng·suana bate angko aro ang baksa re·giparangko teng·sudulgipa salgioni ching·ako nikaha. Aro chinga pilakan a·aona ga·aktokoa, Ibri ku·sikchi angna agana ku·rangko knaaha. Saul, Saul, na·a angko maina a·rika? Loruko ga·teka nang·na sabeani ong·a. Unon anga aganaha, Na·ara sawa, Gitel? Unon Gitel aganaha, Angan nang·ni a·rikenga Jisu ong·a. Indiba chakatbo aro nang·ni ja·achi chadengbo. Maina iani giminan chong·motan nang·ni nikgimin aro anga nang·na mikkang pa·gnini gimin dakchakgipa aro sakki donna anga nang·na mikkang pa·aha. Manderangoniko aro gipin jatrangoniko jokate, paprangoniko wataniko aro ango bebe ra·achi rongtalatako man·giparangni gisepo man·rikaniko man·china, andalaoni seng·aona aro Saitanni biloni Isolona pil·china, uamangni mikronko ochina anga nang·ko uamangona watata. Uni gimin, O Raja Agripa, anga salgioni mikkang pa·anina manigijagipa ong·jaha. Indiba skang Damaskuso donggiparangna aro Jerusalemo, unikoa Judeani pilak songrango aro gipin jatrangnaba gisik pil·china aro gisik pil·ana kraa kamko ka·e Isolchina pil·china aganaha. We'll be coming to the scripture reading.